Ge Crydd mewn tuag at y cwrt Cosby. Barri'n trio clirio, mae yno. Gan Jordan Davies i Bae Colwyn. Mewn i'r canol, mae hwnna'n mynd. Peniad Aaron Williams. Nôl tuag at y canol, Aaron Williams yno! Ac mae'r ymosodwr wedi rhwydo 2 funud i mewn i'r gêm. Mae'r ymwelwyr ar y blaen. Ac Aaron Williams sy'n rhwydo i gol gyntaf o dros Bae Colwyn. Llechen lan i'r Ratcliffe yn ei gêm gyntaf o. Dim y prynhawn yma. Peniad nôl gan Pete. O, camgymeriad bron iawn yma na. Gan Bae Colwyn. A bydd bron i'r Barri fanteisio, ond Rhys Williams y golwr yn cael ei ddwylo iddi. Ac yn llwyddo i osgoi embaras yma na. Ian Owen ar bastrwyddo. Dydi Oli Hulbert ddim yn camsefyll. O, dyna chi arbediad rhagorol gan Rhys Williams efo'i draed. Mi oedd bron pawb ym Mharc Jenner yn disgwyl i Oli Hulbert roi honna nghefn y rhwyd. George Hughes yn clirio fyny'r cae yn chwilio am Aaron Williams. Ond mae'n Cafana. Ellis Richards yn cipio'r bel. Ian Owen, mae'n gweld hediad mlaen yn fan hyn. Dim camsefyll i Robbie Wilmot. A mae Wilmot yn union i'r sgôr. Doedd o ddim am fethu o fyna nag oedd. Pob canmoliaeth i Ian Owen hefyd. A mae weledigaeth ar bas na drwyddo. Ond Robbie Wilmot nath y gwaith calad a gorffen y cyfle. Ian Owen yng nghanol cae. Yn gweld rhediad Oli Hulbert. Dio ddim yn camsefyll. Hulbert yn y cwrt Cosby, nôl â hi, ac oddi ar y llinell, ergydd Wilmot yn cael ei rwystro, ond Cyril oedd yna i achub y dydd i Bae Colwyn. Michael George lawr y dde i'r Barri, y croesiad, o mae mewn i'r canol, ac oddi ar y llinell bron iawn, gan Nathan Pete, yr amddiffynwr yn y lle iawn. A Ian Owen methu manteisio. Ryan Kavanagh fyny'r cae at Oli Hulbert. Y bel yn cael ei chipio oddi ar ei draed o. Nôl â hi at golwr Bae Colwyn. O, camgymeriad fan hyn. Gan Rhys Williams. Bron iddo fo gael ei ddal am yna. Gan Ian Owen. Ond dihangfa enfawr i Rhys Williams, golwr Bae Colwyn. Keston Davies. Lawr y chwith yn chwilio am rediad Robbie Wilmot. Pas dda yn fyna gan Davies. Wilmot yn cadw hwnna ar dir y chwarae. Peniad Hulbert. Yn syth tuag at Rhys Williams yn y gol. Wedi hi lawr y chwith yn chwilio am le i groesi. Mae'n groesiad isel tuag at y canol. Cyffyrddiad bwysig gan Lewis Cyril, ond gwaith da gan Ryan Kavanagh i gipio'r bel nôl. Kavanagh o bellter. Arbediad gan Rhys Williams. Oedd hi'n edrych yn ddigon cyffyrddus. Williams yn gallu gweld yr ergyd yn dod. Bat yn tuag at Oli Hulbert. Hulbert ar cyffyrddiad. Michael George. Wilmot! Heibio'r postyn. A dyna i chi gyfle